Ini itu Hujan Rezeki BSI Mobile 2023. Yeay! BSI Mobile? Iya, BSI Mobile itu adalah mobile banking dari Bank Syariah Indonesia. Betul sekali. Sahabat finansial, sahabat spiritual, sahabat sosial. Iya bener banget tadi yang dibilang sama Pak Dika. Hujan Rezeki BSI Mobile itu adalah program hadiah untuk nasabah dari Bank Syariah Indonesia pengguna BSI Mobile.